أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бу гюнлер шулай гюнлердир. Аллагьу Таала кёп уллу къургъакъланы бизге гёрсетип турагъан, исси гюнлени гёрсетип турагъан, жамаатлар имамлардан тилейген, жумаларда дуа этсегиз деп, имамлар буса шо къургъакълыкъ неден бола экен деп айтып, жамаатлагъа гёре оценка береген. Халкъ, администрациялар, сельсоветлер ишлемей, сув ёкъ деп, сувну татавулларда аз болса да, нетсе де, гелеген тармакъларда аз болса да, шоланы да англамайлы, адам бираз затгъа тюшген заманда, тарчыкълыкъгъа тюшген заманда, арив болуп турагъан, ашап турагъан адам, оьзюню къурсагъы ашдан тоймай болса, кимден багьана табагъанны билмей. Шону йимик, къардашларым, бирев-биревге о затны, бу затны салламагъа тарыкъ тюгюл, барыбыз да айыплыбыз шу ишде. Неге десенг, къардашларым, ол адам оьзю палан айыплы, палан гюнагьлы дейген адам, оьзюню тазалайгъан адам, лап уллу гюнагьны еси болуп токътай. О саялы Аллагь ягъында бизин не йимик гюнагьларыбыз бар экен, Аллагьу Таала бизин шу къургъакълагъа, къатты къургъакълагъа тутар йимик деп, мен де, сиз де, барыбыз да бир йимик ойлашмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Бугюнгю имамлар кёбюсю этеген ваъза-насигьатда, мен билеген кюйде, районда болуп, башгъа бизин къумукъ ёлдашларыбыз, охугъанлар болуп, шу темагъа, къардашларым, тергевюбюзню бакъдырмагъа сюебиз. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьали биз кант этебиз чи, къардашларым, чакъ бек исси болуп къалды, яллав болуп къалды деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде не айта экен шу гьакъда? اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب، أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، وهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدونه من الزمهرير. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде, жагьаннамны оту деп айта. Жагьаннам оьзюню яратгъан еси Аллагьу Таалагъа кант этди деп айта, шикаят этди деп айта, арз этди деп айта. Есим Аллагь, мени бир яным бир янымны ашап къоя тура деп айта. Ашады деп айта. Бек исси экенге ва бек сувукъ экенге. Жагьаннамны исси ерлери де бар, къардашларым, жагьаннамны сувукъ ерлери де бар. Шо исси ерлери исси ерлерими ашады, сувукъ ерлери сувукъ ерлерими ашады деп айтып, жагьаннам кант этди деп айта есисине, бираз енгиллик тилеп Аллагьдан. فأذن لها بنفسين, Аллагьу Таала шол жагьаннамгъа деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, эки керен тыныш алмагъа, йылда эки керен тыныш алмагъа ихтияр берди деп айта. نفس في الشتاء ونفس في الصيف. Биринчиси шу язда болагъан тыныш бир, экинчиси къышда болагъан тыныш эки деп айта. Сиз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, лап да исси гюнню язда болагъан табажакъсыз алай гюн, жагьаннам оьзю «гьогь» деп айтып берип, тыныш алып, оьзюню тынывун нечик бола бир ялалагъан адам оьзюню ичиндеги ялынын чыгъаргъан гюнню табажакъсыз сиз, язны яллавундагъы, яйны яллавундагъы лап исси гюн болуп деп айта. Къышда да лап да сувукъ гюн болуп да табажакъсыз сиз, жагьаннамны сувукъ къоллары оьзю бир керен Аллагьдан изну булан тыныш алгъан заманда, шо заманда ичиндеги сувукъ ялынын чыгъаргъан гюнню де лап да сувукъ гюн болуп табажакъсыз къышда деп айта, къардашлар. Гёресиз, Аллагьу Тааланы сынавсуз, индемейине, не гьакъына ойлашгъан, онгаргъан, къургъан, яратгъан заты ёкъ, къардашларым. Биз кант этебиз, биз билмеге тарыкъбыз. Тыныш ала чы инсан, инсан тыныш алды. Тыныш алгъан заманда нечик енгил бола инсангъа? Ичиндеги бир оьзюню тынышын сакълап туруп, бир бетден чыкъдынг, бир ерден чыкъдынг, чапдынг, токътадынг, теренден тыныш алып, сен бир ялынынгны, тынывунгну къыргъа чыгъаргъан заманда нечик ял боласан? Шо кепде Аллагьу Таала къышда бир керен, язда бир керен жагьаннамгъа ихтияр берген деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ялынын чыгъарып, сувугъун чыгъарып, азгъына ял болмагъа. О саялы лап да исси гюнде яйны ичиндеги шолдурдур жагьаннам тыныш алгъан гюн, лап да сувукъ гюнде къышдагъы шо да дурдур, къардашларым, жагьаннам тыныш алгъан гюн, шуну билмеге тарыкъбыз. Шолай болгъан заманда шундан биз оьзюбюзге натижалар чыгъарып къарасакъ, къардашларым, не этмеге тарыкъ биз? Аллагьу Таала шолай жагьаннамны къургъан экен чи. Аллагьу Таала жагьаннамны къургъан экен, жагьаннамда оьлмей экен оьзю де. Булай Аллагьу Таала яратгъан затланы ичинде бар бир-бир затлар оьзю фана болуп, оьлюп, битип, ахырат, къыямат гюн гелген заманда оьлюп гетеген. Битип, ноль болуп къалагъан. Женнет, жагьаннам буса, къардашларым, женнетге гирген адам да дюр даиман ону ичинде, жагьаннамгъа гирген адам да дюр даиман ону ичинде. О саялы, къардашларым, ва оьзюню бир гесеги, бир къабургъасы, бир къабургъасын ашап къоягъан жагьаннам, оьзю тилей буса Аллагьдан: «Есим Аллагь, ярты янымны ашап къойду иссилик, сувукълукъ, бир тыныш алма ихтияр бер гьари», — деп айтып, Аллагьдан тилей болгъан заманда, къардашларым, биз де тилемеге тарыкъ биз Аллагьдан лап да бек, шулай яллав гюнлерде де, лап да бек сувукъ гюнлерде де яратгъан Есибизни унутмайлы, Аллагьдан тилемеге тарыкъ биз, къардашларым, гьарам болгъан затлардан да арек бола туруп. Биз нечик этебиз? Бизин къатынгишилерибиз нечик эте? Не учундур бу янгурлар бизден гесилегенлиги, къардашларым? Не учундур бизге топуракъдан баракат, кёкден рагьмат гелмейгени? Бары да бизин хаталарыбыз, гюнагьларыбыз, асси ишлерибиз тюгюлмю дагъы бизин бу ерлеге гелтирген? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «يا معشر المهاجرين». Гьей, мугьажирлени жамааты, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «إذا ابتليتم بهن، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن». Беш зат мен къоркъагъан сизден, сиз оьзлер булан, шо беш де зат булан балагьгъа, сынавгъа тутулуп къалсагъыз, ва Аллагь сакъласын, Аллагь булан сакъланаман сиз шо затлагъа етишип къалардан, деп айта. Гьеч гюнагь иш бир къавумну ичинде загьир болмас, ачыкъдан этилинмес, إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Гьеч ачыкъдан гюнагь ишлер жамаатланы арасында этилинмеге, юрюлюнмеге башламас. Аллагьу Таала ол къавумланы, ол жамаатланы, ол юртланы, ол шагьарланы таун аврув, муна бу сагьат гетип тура, гетип де битмеген. Коронавирус дейбиз, чума дейбиз, холера дейбиз. Шолай аврувлар булан, авуртувлар булан, аврувгъа, сынап, балагьлагъа тутуп тюгюл эсе, алай аврувлар булан оьзлерден алда гетген къавумларда о аврув болмагъан деп айта. Тюгюлмю? Ракдан нече адам оьле, санап къарайгъанлыкъ статистикагъа гёре, къардашларым. Не учундур? Уллулар тюгюл чю, къартлар тюгюл чю. Инсультдан оьлегенлер ёкъму, инфарктдан оьлегенлер ёкъму, къардашларым? Тюрлю-тюрлю аврувлар ёкъму? Тешик тешигине Аллагьу Таала къысдырмагъанмы эди гьар инсанланы? Бирев де ойлашмай эди, шу эркин дюньяда уьйден къоркъуп мен аврувдан чыгъып болмасман деп айтып берип. Тыкъмадымы барыбызны да? Бомба тарыкъ болдуму, оружие тарыкъ болдуму, яда буса ерлер тербенмек тарыкъ болдуму? Бир къоркъув ташлап къойду Аллагьу Таала инсанланы юреклерине, аврув геле тура деп айтып, микроб геле тура деп айтып берип, гючден бульдозерлер булан да халкъны чыгъарып болмайгъан кюйде. Сонг айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде: «ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم». Инсанлар, деп айта, гьеч кило булан алагъан, весалар булан тартагъан ва башгъа-башгъа савдюгер, алдюгерде доланагъан ишлеринде савдюгер булан кем этип, аз этип килоланы, яда буса алдатып тюгюл эсе бермес. Аллагьу Таала шол адамланы йыллар булан, къыйынлыкълар булан, пачалар оьзлеге зулму этмек булан тутуп тюгюл эсе деп айта, сынав булан. «ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء». Гьеч инсанлар, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзлени пакъырлагъа бермеге герек малларындагъы закатларын гери урмас. Аллагьу Таала кёкден гелеген янгурланы оьзлерден гери уруп тюгюл эсе деп айта. «ولولا البهائم», эгер де ер юзюнде сюйрелип айланагъан, юрюйген гьайванлар болмагъан эди буса, «لم تمطروا», олагъа Аллагьу Таала чыкъ да тюшюрмес эди деп айта. Къардашларым, гишиге айып этмеге гьалибиз бармы бизин? Шу аврувлар, шу затлар ёкъму бизин арабызда? Къайсыбызны да алып къарасакъ. Риба, санай тураман, лап уллу гюнагьлар, бу сагьат распространённый гюнагьланы арасында. Риба, процентге акъча ала, акъча бере. Мен деп межитге гелеген адамлар арасында да бар кёплер. Кредитге телевизор ала. Бир залим, гиччи телевизор да алмай. Метр нечакъы гелеген диагональлар булан телевизорлар ала. Хотя бизин бир айлыкъ булан, эки айлыкъ булан алып, телевизорну кютюп болагъан, сени возможностьларынга гёре алып къойсанг да болагъан затны, яраймы 50 минг, 60 минг манатгъа телевизор алмасанг? Полный гьарам болгъан банклар булан ишлейген кредит ала. Риба, процентге акъча бермек, акъча алмакъ гьарам, гюнагь, лап яйылгъан затлардан бириси. Жагьиллер болуп, жагьил тюгюллер де гьатта зиналыкъ юрюте. Ёкъму гьалиги заманда жагьиллени арасында? Ят эргиши ят къатынгиши булан къыдыра, яйылмагъанмы шу аврув? Нечакъы бола буса да яйылгъан. Я, бары да халкъ оьзлени закатларын чыгъарып турамы? Этеген савдюгеринден, чыгъарагъан ашлыгъындан. Къарагъыз, шу шагьарлардагъы, Махачкъала болуп, башгъа ердеги торговый центрлерден. Я, шолай бай адамлар да бар тура туруп, юртларда, шагьарларда ач ятагъан, ач гийинеген адамлар болмагъа тарыкъмы? Яраймы шолай зат болмагъа? Огьо-гьо-гьой. Биревню бир аманатын кютемен деп, шу Буйнакск шагьарда Усть-Янгъа багъып барма тюшдю магъа. Шу оползневая зона деп бар. Достоевский, Островский, бары да шу поэтлени, Пушкинлени, башгъаланы атларын къойгъан. Пакъыр адамланы, ярлы яшайгъан адамланы гёрмеге сюеген адам бир гётерилип къарагъыз гьали онда багъып. Ярлы яшайгъан халкъ чы бар о ерде. Я, лап да интерес ери ону, лап да ажайып болагъан ери, лап да яман ери. О оползневой зоналардагъы халкълар кёбюсю, 90%, кёбюсю деген заманда 90%. Оползневой зонада яшайбыз деп акъчалар да алгъан. Ёкъланы да прописка да этген эди онда. Уьстевюне уьйлер де къурду, секциялар да алды, яшларына пайларын да берди. Я, шо амалсызлар уьйлерине квартира гирген заманда бирин сёйлетип къарайман, 10 500 манат тёлеймен дей. Етти яшны сакълагъан адам 10 500 манат тёлеймен дей. Бирдагъысын сёйлетип къарайман, лап бузукъ, гирип болмас йимик уьйлерде турагъан, 5500 манат тёлеймен дей. Ма, я, Аллагь учун, сагъа Аллагьу Таала берди бу яндан эркинлик, онгайлыкъ берди сагъа, возможность берди, уьйлер къурдунг, кисангда запасынг къалды, бизнесге вложиться этдинг. Шо заманда да шо пакъырланы да гийирип, шондан да акъча алмагъа уялмаймысан, къардашым? Аллагьу Таала бизден янгурланы гери урмай нетсин дагъы, шулай биз урунуп-сюрюнюп ятып турагъан бусурман адам бар буса да къырыйыбызда, шону гётерейим деп айтып гьайын этмей бусакъ, теберип тюртюп гетип къалажакъбыз къырыйындан. Лап да уллу гюнагьлардан гьалиги заманда яйылгъан гиши гишини артындан сёйлемек, гиши гишиге тил этмек, гиши гишини бусурман къардашына, бусурман къардашы оьчюктюрмек, ачув салмакъ арасында, питне этмек, къардашларым. Муна Муса пайхаммар Бану Исраилни заманында, билесиз чи, къардашларым, дуа этген учун не пайдадыр? Эгер де биз оьзюбюз тюзленмеге де бир абат сама алып бажармай бусакъ. Муса пайхаммар, Бану Исраилни вакътисинде Муса пайхаммар алайгьиссалам алып оьзюню къавумун да уьч гече, уьч гюн авлакъгъа да чыгъып, Аллагьдан ялбарып тилей деп айта: «Есибиз Аллагь, гёресен дагъы, бизге гелмей тура. Рагьму эт, языкъсын, кёмекчи бол, бизге рагьмулу бир янгурунгну бер», — деп айтып тилеген заманда, уьч гюнню узагъында Аллагьу Таала булагъа янгур бермей деп айта. О заманда Аллагьдан мунажат этип, Муса пайхаммар айтды деп айта: «Есибиз Аллагь, сен бизге янгур бермединг дагъы, уьч гюн тиледик», — деп айтып берип. О заманда Аллагьу Таала айта: «Тилчи, питначы бар адам бар тура туруп арагъызда, мен сизге янгур бермесмен», — деп айтып айтгъан. «Эй, Есибиз Аллагь, сен бизге ону ачыкъ эт дагъы, биз билейик дагъы, арабыздан чыгъарайыкъ дагъы», — деп айтгъан заманда, бу белгили хабар чы, барыбыз да билеген, муну хабар гьисапда гёрюп къоймайлы юрютме тарыкъ биз барыбыз да. «Есим Аллагь, бизге билдир дагъы», — деп айтгъан заманда, «Я, тилчиликден мен сизин гери ураман. Мени де, оьзюм де тилчи этме сюемисен сен?» — деп айтып айтгъан. О заманда барысы да тавба этген заманда инсанлар, шо заманда Аллагьу Таала олагъа янгур да берди, рагьматын да берди деп айта. Къардашларым, мунда асысыз адам ёкъ, менден башлап бу сёйлеп турагъан. Барыбыз да гюнагьлы адамларбыз, барыбыз да тавба этмеге борчлубуз, барыбыз да тилемеге борчлубуз Аллагьдан. Бирев тюгюл. Аллагьу Таала янгурну, рагьмат этип де йибере. Аллагьу Таала янгурну оьзю ачувлангъан заманда, къардашларым, балагь этип, сынав этип де йибере. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد». صدق الله العظيم. Ол Аллагь, деп айта Аллагьу Таала, алай Аллагьдыр, оьзю янгурну тюшюреген, ер юзюне явдурагъан, من بعد ما قنطوا, ол инсанлар лап да умут уьзюп битген заманда, яллав, гьали чи явмажакъ деп айтып берип, лап умут уьзген заманда Аллагьу Таала оьзюню рагьматын яйып, эркин этип, янгурун тюшюреген Аллагьдыр деп айта. وهو الولي الحميد. Аллагьу Таала инсанланы гьар бир ишин юрютеген валисидир, покровителидир деп айта Аллагьу Таала. Аль-Гьамид, макъталынгъан есисидир деп айта Аллагьу Таала. Шолай есибиз бар, къардашларым, бизин. Биз тавба этсек, биз Аллагьгъа ялбарсакъ, биз гюнагьлардан, асси ишлерден сакълансакъ, къардашларым, бизге онг гёзю булан, къудрат гёзю булан къарайгъан, бизге гёре болмайгъан, языкъсынагъан, рагьмусун яягъан. Сонг да, къардашларым, лап да уллу гюнагьлардан шу арабызда яйылагъан бизин шу гюнлени ичинде дюр. Исси болду, къатынгишилерибиз чечилме башлай. Исси болду, къатынгишилерибиз чечилме башлай. Башынгдан косынка тайып къала буса да къайырмас эди. Епкелейген бир капот десенг, капот буса капот гие, сан-саны гёрюнеген кюйде, сиз айып буса да. Ондан оьтюп, къысгъа енгли затлардан оьтюп, кимонолар гийме башлай бизин къатынгишилерибиз. Эй, залим! Биз де эретуруп, олагъа да эргишилербиз дагъы деп къатып, чыгъып барагъан къатынгишини де гёре туруп, яда къызыбызны да гёре туруп, алдыбызда айланагъан гелинибизни де гёре туруп, шип деп авзубуздан да сёз де чыгъармайлы, оланы буруп, уьйге къайтарып, эдепли гийиндирмейли, о заманда да бир башгъа ерлерде де эргишилер къатып сёйлемеге къарайбыз, къардашлар. Бу къыйышагъан зат болмас бу. Булай биз Аллагьу Тааланы алдатмагъа къарай бусакъ, алдатып болмасбыз, къардашларым. Гьар ким оьзюбюзню ожагъыбыздан чыгъагъан адамланы сама эпге гелтирмесек, булай бугюнлерде биз гёреген къургъакълыкълар дагъы да болур бизге, къардашларым. Оьз яныбыздан биз гьаракат этсек, гюнагьлардан сакъланмагъа, шу заманда Аллагьу Таала бизге янчыдыр. Муна гетген жумагюн бир свежий мисал айтайым. Гетген жумагюн шунда башгъа сизден яшырылгъан зат да ёкъ. Шу прихожканы темасы чыкъды шунда. Иш езигине етишген заманда айтса яхшы бола. Дагъы акъчалар къайда гетген? В том числе яза, Инстаграмгъа да яза, не тюрлю затны да яза. Айта, артыбыздан сёйлей, бетибизге сёйлей дегенлей, кёбюсю бетибизге сёйлейгенлер аз. Акъча къайда гетип къалды деп. Акъча къайда гетмеге, къардашларым? Муна гьана чыгъарайыкъ гьали, къайда гетген акъча? Санап къарайыкъ гьали, шунда нечакъы гетген экен. Я акъча къайда гетген экен деп айтып, айтма чакъы акъча жыйылгъан буса да къайырмас эди шу заманны ичинде. Аллагь рази болсун, бир манат акъча булан да кёмек этген адамлагъа, лап кёп де сёйлейген адамлар дюр, къардашларым, манат акъча бермегенлер. Бир де мен айта тураман, мен шо къатынгишини гёрме де гёрмегенмен. Муна Шарав къардашым биле, Германияда яшайгъан къатынгиши. Оьзю де аварка къатын. Бир керен Шарапдин шуну етишдими деп, эртен намазда муна Шарапдинни видеосун чыгъаргъанда, шу межитге мен не кёмек этип боламан деп чыкъды шо къатынгиши. Я сизин булай да садагъаларыгъыз да бар, кёп этеген. Болса да бир затын айтыгъыз, валлагь, шу прихожкабыз бар деп авзумдан чыгъып гетген эди. 3000 евро йиберип, 250 000 манат акъча бир къатынгиши де йиберген, тавдан тюшген бир тавлу къатын. Иш ерине етишген заманда айта тураман гьали, жамаат. Арив эшитигиз. Савлай жамаатда жыйгъанбыз 300 000 манат акъча. 250 000 манат бир къатын да йиберген, биз де бизин танымайгъан. Савлай жамаатдан да жыйылгъан 300 000 манат акъча. Биз кимге оькюрме болабыз? Кимге айып этме болабыз? Оьзюбюз оьзюбюзге айып этсек тюгюл, къардашларым. Бир булутчуну, булутну арасында бир тавуш гелген деп айта. Янгур булан байлавлу тема дагъы бу. Бир булутдан тавуш гелген деп айта: «Сен паланны барып бавун сугъар», — деп айтып. О заманда о булутдан гелеген тавушну эшитген адам: «Гьеле, шуну ахыры не булан битер экен? Шуну бир сынап къарайым гьали мен. Нечик болур экен шу?» — деп айтып берип, арты булан юрюп тургъан деп айта булутну. Булут бара бир тавгъа багъып, таш бар ерге, бир татавул йимик ерге жыйыла, агъыза сув, онда татавул бола. Татавулну арты булан юрюп, юрюп тура. Бир къараса, бир адам бар, тюшюп юрюп, оьзюню бутларына, багъанчыкъларына ерли, шалбарына, къолуна бир лопатка да алып, ишлей, сугъара шу сув булан. Яни, нечик болуп къалды бу? Обычно гелип турагъан татавул да тюгюл, бир зат да тюгюл. «Сени атынг кимдир?» — дей. «Мени атым палан», — дей. «Неге сорадынг?» — дей бу. «Ма, я неге сорамайым?» — деп айта. «Я, уллу ажайып сени гёрюп тураман мен», — деп айта бу. «Я, булутну арасында сени атынг айтып къычыра эди», — деп айта. «Ким къычыргъанын да билмеймен, барып шо палан адамны бавун сугъарсан», — деп айтып берип, булутгъа къычыра эди деп айта. О булут да палан ерге барып явду дей. Явуп, ондан да татавул да болуп, сени алдынга гелип, сен сугъара турасан. Я, шу ишни, шулай Аллагьу Таала сени сыйламакъ учун не иш юрютеген адамсан сен деп айта. Не иш юрютеген адамсан сен деп сорай. Бу заманда бу айта: «Ола, не иш юрютейим мен?» — деп айта. «Мен сабанчыман, муна шу мени мангалайымдан тегилеген шулай сув йимик, шу мангалай терим булан къазанып турагъан сабанчыман мен. Гёресен, муна шу авлагъым, шу авлагъымдан мен ашлыкъ чачаман, гелим аламан. Гелим алгъан заманда уьч пайдан бир пайын ожагъыма, оьзюме ашама къояман. Бирдагъы бир пайын мен гелеген йыл ашлыкъ чачмакъ учун урлукъгъа къояман», — деп айта. «Бирдагъы уьчюнчю пайын, — деп айта, — Аллагь учун садагъа этип юрюймен», — деп айта. «Аллагь учун садагъа этип юрюймен», — деп айта. Шу межитни ичинде бир тайпа адамлар бар. Сен шуну шундан туруп, микрофондан къычырмайлы, барып такъамайын ачып, башына сугъуп къойсанг да, межитде болуп да, къырда болуп да, шу адамлагъа сен етишдирип болмажакъсан. 100 манат акъча межитге сен садагъа этсенг, яда бир пакъыргъа, авлунгдагъы, хоншунгдагъы адамгъа садагъа этсенг сен, шо заманда сагъа ахыратынга савап болажакъ деп айта. Оланы эсине геле, сен алып, онда Гьусейин гьажи оьзюню бавуна, яда буса Бидирге къоллай, яда Ислам агъай къоллай деп айтып бере. Тюгюл, къардашларым. Бу Аллагьны уью, муну барыбыз да сакъламагъа тарыкъбыз. Сюйсе оьпкелев кюйде англагъыз, сюйсе тюз англагъыз, къардашларым. Мен бир дагъы керен айта тураман, Аллагь рази болуп къалсын, шу межитге Аллагь учун кёмек этеген. Бугюн бу сагьат тур десем, кассир туруп отчёт берип къоюп бола, къардашларым. Гьап-гьазир отчёту бар шуну, 6 айгъа бермеге гелген акъча да ёкъ. Бу сагьатгъа тюнегюн, бирисигюн Ислам агъай да туруп сёйлеп тура, не этейик бир дагъы халкъгъа, къуру сёйлеп турайыкъмы? Не этесиз, ишлемеймисиз деп айтып, айтдырмайыкъ халкъны деп айтып токътагъан учун. Мунда тас болагъан зат ёкъ. Мунда ишлейген адамлар да бары да халкъдан бек Аллагьдан къоркъуп, олар шу тюшген капекни мен аманат этип сакъламагъа тарыкъман, аманат этип харжламагъа да тарыкъман деп айтып ишлейген адамлар. Мен не дюрмен, эсиме геле, менден де бек къоркъадыр Аллагьдан деп бириси ёлдашлар да, къардашларым. О саялы билдире тураман. Мунда туруп бир дагъы Ислам агъайны сёйлетмекни маънасын мен гёрмеймен. Шунда муна Ильяс гьажи де айтды, бирдагъылар да айтды, гетген жумагюн: ишлегиз, башлагъан затыгъызны юрютюгюз. Акъча битген заманда битген деп айтып айтарсыз деп. Муна биринчи иш, къардашларым, шу прихожкада дюр, шу прихожканы чарлагъын япмакъ. Шогъар гете 350 минг манат акъча, она Басир. Примерно чыгъаргъанбыз шуну. Мен тилеп Басирге примерно чыгъарайлы деп айтып берип чыгъартдыргъанман. Шу отчёт берген заманда тюнегюн, гетген жума айтды, къардашларым, 200 минг манат примерно бар, ёкъ, мен англагъан кюйде. Шогъар бизин бу сагьат чарлакъны япмакъ учун да, къардашларым, акъчабыз етишмей. Биринчи жыябыз биз чарлакъгъа акъча, къардашларым. Муна бу жумада да, Аллагь рази болсун, шунда гелтирген адамлар бар. Шолай оьзюню поэтапно этейик, шу Аллагьны уью, билген адам, берген адам, Аллагь учун деген адам этежек. Сёйлей тургъан адамлар нечакъы сюе буса да сёйлеп къоймагъа ихтияры бар. Сен таза болсанг, этмегингни къап ортасында орамда ашарман деп улланы айтагъан айтыву бар, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин бизге, сизге. Биз шу жумада, Аллагь буюрса, къардашларым, янгурну дуасын этежекбиз. Янгурну дуасын олар имам этди, жумада этди деп айтып берип къоймагъыз. Шунда гьар жамаатны арасында уллу адамлар бар. Бизден яхшы адамлар бар, кёпню гёргенлер бар, кёп къыйынлар гелгенлер бар, къардашларым. Гьаригиз, гьар намазда, жумагюн, жума гече, эртен намазда: «Аллагьым, бизге гёре болма. Аллагьым, сен гюнагьлардан геч, жамаатыбыздан геч, яшларыбыздан геч, уллуларыбыздан геч, савларыбыздан геч. Гьайванлагъа языкъсын, Аллагь. Бешикдеги нариста яшларыбызгъа языкъсын, Аллагь», — деп айтып берип, шу дуаланы сиз де этигиз, къардашларым, тилев. Биз де этейик, тавбаланы да кёп этейик, къардашларым. Барыбыз да бир йимик. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, барыбызгъа да.